Phungka Hansa Tonanang Lam Shogatini ni blog Katala Hinki ang tabuk kaisa kalebari wa manjangna bagui nokni ruwana rwkha lama tebo sokpaika nok ni simi phunuk malia tangke taro huro paile hole kaisa ma phaisio jehetu miyao 12 February strike to mane lagatar tongmani hinke strike wnglia aboni bagui tini hinke chwng nidi bai kalai panda manjakna hinui phailakya hinge tabuk khe chwng himui tonglaio boni nok onek hachal tai borok jono lamjak faina himai kam pailai bagui phaimaiya hinge tabuk khe borok sokpaika jono lamjakna bagui chwng tabuk thang tonglaio tai onek kolom sukha satung tungmani satung onek kwprap chwng sokpaiya mane chalkhoi rabat bagan mangsiko ang tini no puila yang rok phaio first time oboni saisikang tongo hini saisimaya ta beraijak ang hinge tabuk khe sokpaika kalaibari o chwng sokpaima chilaioi thangkha tangke tiboro phaimabla tabuk khe borok khai kwrwi kho tangke bwrui no lamjakna thango ang bagui asok borok kwrwi kho hingke chwng tak sokpaika phaino fan tola se masuk siyo satung ni kolom sukha hinui kolom tei rok hohor thangbaika ang tabuk khe reading baikha reading nani no 1.5 ghonta rok nangui thangkhana kian lukpabo hankha comment khai sadi tei dol hinkhe bwtwlar khai tongkho paijakho kono changes khaijakya simple nongluk tangke kolom mani koloma samai phaikha hingke sadi janani kosto tongo koloma gunoi rikoto bejalemo hinui ang thepui tui sika tabuk hinkhe to borok phaibaiko bereni digi se phaiko photo bujalaina hima satung Hi guys. Isang tagbelay tong kuy bay. Sadwa shala suka. Bany itu bo lai thuk kem ta itu. Kai ti tam sana ngomo post ha. Subscribe bata khajin sare. Am kan dong sari kyang te sana. Kai sa je bai so khata wo se buri phaya ko. Besang shala lai suka. Tang sim phai ma yang khai to. Nang khai ko chau phai. Ande thasin phaya hai pa na Maya khushuga tong sunglia no mas tham tong shu. Satas basta khamas masala na sa. Mo buri bo halia mai masalia. Mai sa nok matha sai chitne. Ngai te buri song phaya ko. Ta ha buri song phaya hin da wa. Thapsa. Tabuk khe chwng sana suklai khe tangke 5:30 bajiwi thangkha chwng to chabi khe nogo phirok sinai iko tabuk chwng nogo phirokna jora se bwrui sokpaio bwrui no se nog pulia kalai panani khun phano se nog pulia sto chawi mai simum chawi phailaikia tangka ang khwna tei kaisa kalai panda manjakna nango aboni bagui horo no nogo ma phirokka bwrui digi taksi phaio onek khorang thaka chwng takta se himthang lainai miya nogo sokpai horo video rok khai maliya mohonkhai next din ni se next din tei kaisa kalai panda manjakna thana nai tongo hingke jehetu je nogo borok phaijak baisong aboni bagui kam pailai hingke video phunuk se malaya puilan simi hingke iko chwng ongkho laina naikha tabuk khe tei kaisa kalai panda o thana bagui gari o kawi thanglaikha hanglo chwng phaijak aboni bagui jotono chwng family kaisa kai thango mo kalai panda manjakna bagui no miyao horo tongbai maliya ma kipilka hingke tabuk khe iko sokpaikha tini hingke ani mamani kalai panda hingke bini borok bangkha hingke chwng phaimani no 3:30 rok bajibai thakana hingke jehetu hanglo bo tongo hingke chwng mai chai selai sinai cherai borok bo dati no khaijak gana hinui mai chana bagui hablaina naikha ta hingke iko gana o no dragon fruit bo kaijak jotono
Tei tini hingke video kaham phunuk manglak do ani mamani sadi phano sar si klai ang bono sar song tongo lasita eta kaisang chana asok laika ta salai tongo ta morok sok paikya chai si paikha khai tabuk chai maliya abono muitui tongo hapan chai si maliya hingke chai pai asok laika tak khai sarik wngma gonoi borok bangsukka hingke je jaga o presentation o ah jaga thangna bagui phailika chwng naitok suka pura white bai mang decoration khaijak ang gana thangai khe phunuk maliya tangai hingke lachifung sar song si hingkhai aboni bagui nongno photo bujakma simi kisa phunuk rwi suano photo rok panchi kaham ke bujagai maliya ang lachima gonoi ani dolok bo tongo hingkai tei sar song bo tongo aboni bagui lachiui ang kaham khai photo rok chipajak maliya video o kaham khai maliya phiaba decoration ko ọনেক naithokka pura decoration naithok amo khe main gate abo khe chwng nogo phirok laisinai sarik wngoi tongkha tei tini ni video bobo haingjaka comment kaisa di miya bai tinini no tei mo video kisa rina leui thangkha tangai hingke exam ni pressure ani exam to tongo norok jotono sai mano aboni bagui video rok khaijiya se haifano family function ba thangui phaikha tabuk khe nogo kipilui nogo sok paikya tei beleng kha sanimai chamani tei duita khobor tongo haifano mama chana saimya so tini ni bagui chwngno malai phionai next vlog o jotono no hambai।